up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sa sabayok koromo, we wato wispo def mamaser nam. Anyong susana sa se karuf ko Archie en luku de prespartori. No na politik ting. Dus dat wantag na politik toro o taki. Je verstang en disi de boskopu de yo chisi na ook tuji de jongwang. We baro de Noord-Gogo met Zuid-Oost-Gogo met West. We speel def ma masernang. We karif ko Archie de prespar nyusu. En we baro di na Abrawatara. Tata kondere, ala de kondere, adoro seifu sernang, pesara na mante, de Archie an nyusu fu serna seipsa. We bardo di, en we kardef ko Archie en luku. Sho, we Archie maluku mang, dan noya so, tidena day nowadays, dan I abitaki, I abisma, di e mek ome omweg, ome bog, fudoji tu, samsa tussen 2010, gogo met 2020. Want dat de begin dat de camouflera sani, dat de tak kosi. We na desma dat vind kosi uit. Ja, na desma dat kanga rasa hat na nga desan dati. Dat tidena dei, de bere furu, de wallig, de no mamoro, de yo kom, yo leg uit, dat ja, suma e kosi. We ja, suma e kosi, na notif fuji afvallen. We jere ja so regering disi, nam puso, sobuso fea pay, abi fuji. En dan abi fuji, meku kantak anga brat kanti fu mofo. Tak jere no, sane gebeur, sane do. Isabi wan, no, alamang efeti fusani, want atakru woroko, a hebi, di tabaka, dat diribi, dus no wasan kon boom. En am misi disi, am sabuan sani, na ibri yuru ta partij fin kon aan de macht, a kondere go achteruit, a kondere ganga baka. Want mina wa biji ma, mi katak alasan fin. Mi ano, 12 jaar of 15 jaar mabi, die te was man kon dat tegen mi, dat perselijk oligwin mi hersen, dan horen taka dati. Nee, omdat mi mek ala de san mee, mi mek vanaf 80 mee. Ala de lazy, sang a soort beleid disi, sobu so a parse bedrog kon aan de macht, dan de poring, de scattering, wajarte masarabosje betak dat we nyamen baka, ja, na geschiedenis. Je verstaan. Dan te je niet betaku unomanyang stabiliteit, a scattering, ja, vanaf 2010 en amsab wansani en motegen. Akachamga kurtuminatorobi. Je verstaan. Pe een leider serefi. Velen Desiree de Lano Bouterse betaki. We hebben een puinhoop van het land gemaakt. Financieel wanbeleid uvoer. Dat want taki, alwel tante Jenny serefi. Taki, we verminderen a corruptie en fakische regering. Maar akore karabiasi. Want wan odoma bif jeng. Tak we luku jaso. Abani chibrima libe tuta doro. Dat wan taki. Na awari domritori. Leg uit dappen. Ja? Want de vernietig. Want inokan te kwa kondre da yuna ambra missie. De te ka kondre abranga wan koers voor 280 met tantaking. Omdat misabi taki. Atenda 2010. We de wan crucial jaar is mina pe mi. Bo taporo ko da mitak ai. Da mi kan duan tu sani wan ta koers na 280. Isabi. Mi be kan du omensa nga mi SRD. Maar no. U poring. Ja, u scattering. Ja. Misi kaba beteji a president. Die gitu taki we hebben
het land vernietigt, als het ware, met andere woorden gezegd. Ja, dat die president Efasan Gosodoro, a koers doro 5 volk no macharing. Abdul Betaki, komt geen devaluatie. Maar in een tante Jenny, zorg dat de oppo alatif kaleni, alleen plafond, de broken dat die beshi de sink. Fa oso, alleen plafond, die beshi de sink, de scatter, o mesan de do. Ja? En seref tante Jenny betaki 2016, na de anga neti de bego suku money, maar sa de be douanga money, anof be ontwikkela volk. Na ja volk pakket, ve bainja ja volk. Na leka ting keizer Nero be de, da be voer een wreed beleid. Ja, dan a volk be een koin opstand, dat de adviseur ve tegen, geef het volk brood en spelen. Dus nadat de be douanga you, dat de be die brede na prei, isabi toch, maar de man be ontwikkel you. De be Libya lot over if you want kom vooruit of you don't want kom vooruit. Ja? Suma be abe verstand, suma be gwen do sa en bijisma be do, dat de tandu en doro en de modernisering. De trawang, sa de bijisma de be do de ne dwe moro de kolesi, de wakti pakket. Ja? Na so NDP voede afvolk dis op. God forbid dat no kan. Ja, dat die dena de jotak das mano mag taki over de sanzij doen. Je kan dat podium, de colleg uit precies, san you zorgu taki, kontega volk, suma mek hoefdraad loegwe. Ja, want die openbaar ministerie, bewani, fu DNA, sobuso, a wetgevende macht, bestellen in staat van beschuldiging. NDP, ibe aba meerderheid, u stemt tegen Asandati. En nu je hebt openbare werken, u liep hoeft dat met kaloek weer. A liep een paimana bagafu. Voor 4 zoveel miljard. Ja? U draagt over afvisie, deze dingen moeten gezegd worden. Ja? Want na geschiedenis, want ino kan luku no motaki inaki futu da ye luku pay fa don boroko emofo. Nee, im luku pay naki futu. Na sotu stong of tompu of sang inaki futu. Da ye saptak tamara ino magwaka dape moro of teepsem opoi futu fino naken fi fadon. Ja, da you seref beji an dat 2016 na la se you bego suku money fu be kan buy pakket. Ja, fu be kan ja volk sobu so brood en spelen. Ja, terwijl je ne ontwikkelen volk. Want me kona tegendeel se ipsa no, want we kosi, we tako mensani, we sapsa, unesa, de bunsan uno wajere, a moment wan bunsan de wampching schrametje. Ha, Facebook e boroko. Isabi wanda de chamu funu. De manga de fake account dat de mai skrifi, de mai disi terawai roepop tak allemaal de mam lama kondere di sanga dati. Het zijn allemaal anationalisten. Na anosma de mene nanga kondere. Ja, anosma omdat zijn de abiji nyano de moro, abiji furu no de moro, inoma du de sani. En dat we zorgen nu dat je fos udrak over hoe beja president disi, Mazara Santoki, beja tak meka kondaga de bani, abe kange ontwikkelingsplan nanga alasani mek bani beka afzekering. En abe de verplek fuga IMF. Tidena de a setting da wala mala en mekaru nu boromang. Na boromang mekaru nu, want da wala mala setu serefi, taku uan koseti, want asan ruim ba fondere meki barchi poti 5 plat de plafond nuna camera e koti toilette seti dus dat want ka also ma master nang stabiliteit de isabito dan uan kono waka fu kon scatter kon pe kon du sang no kweti asan dat no kan en da je shitaki de vooruitzichten a wang baka tarawan de sanego de eshi wan yun luchthaven op baka internationala sanego valk dape. Sede ke meki
Sane go dat wan taki a wani de frok tu e bije boomerei pagba. Na lepi do lepi na bon. Maar me beju uno seka bon. Want de frok tu no fadon. Want u ora rutu. Ja? En dan luko no abrochi dis lever op. Dat de nyung brochi asobe kare fosi. Nyung brochi a lever op. Na ome baan passi. Dat wan taki a verkeersopstop CB abi file nga desani is komen weg te vallen ano demoro ik mota kauna je kon vrij isabi toch ik mota sani dat na a verbinding voor noord kom met zuid ja a verbinding dat die city maar wampje sani psa dat de ma jompo tek sani ba. En nog erbij, maar mi breedte gevaarlijk na Masrafu DTV. Die schreef interview aan ingenieur Amandi Bem Luka Woroko. Isabi toch dat go interview aan ingenieur. Maar hoe archie aan ingenieur aan Mafu DTV? Ik ben van de engineering, dus het ontwerp en de begeleiding hebben wij mogen doen. Maar heeft u dit gezien? Want iedereen maakt die opmerking. Wat is dit? Ja, dit is precies, en je kan het zien, er zijn 2 bij de middenpijlers. Hier is, vanaf hier richting Landhoofd is 1 overspanning, hier is de andere overspanning. In principe een open joint, maar omdat we niet willen dat we een open joint in de brug hebben, is dit geconnect. Dit noemen we elastische verbinding. Ja. Niet constructief, niet dingen, maar inderdaad heb je hier een scheurvorming die geen probleem is voor de constructie zelf. Die is opgenomen in het ontwerp. Oké, dus het is geen probleem? Absoluut niet. Nee, absoluut niet. Want mensen maken zich zorgen van, wanneer broekje dan wat pritikba. Dan wat pritikba. Ja, nee, ik kan me voorstellen. Nee, is prima. Ook daar zometeen ga je dat zien. Bij de asfalt is nu nog niet te zien. We weten dat er een scheurtje komt. Zo werkt constructie. Dus die scheur gaan wij ook al vooraf erin zetten. Met een flexibele naald vullen. Zodat dat verder ook geen problemen oplevert. Maar constructief is daar absoluut niks aan de hand. Ja, dat doe je dan wansani die de normale. De man sapsa de man doet, de man de technisch. De man op de niveau. Anotaki aborochi no boom. Want na sabere bebi je puska doro eta komensani. Maar no ja so, a opokaba. In a jere not moro na vin, boom, ote rei, vrij, alasane go. Dus dat je zie dat je de vruchten jerikba, de vooruitzicht de boom, julek workomang en wangos opumi wangi de jongwang. Want dat zijn dat die prinspari a belangrijk. Uno moest aan ministerie voor arbeid. Lekwa ministerie die ino kan go suku money dape ano sociale zaak. Nee, aan ministerie die si na zorgu taki. Ikan jongwan kan stuka, jongwan de man die no go dora skoro de drop out ala de man dat je go leren wan vak. Dat na va toekomst, na figo met oil and gas, na figo do work op een morop chichi fabriek, boida oil and gas, maar in a western, om een fabriek, hotel, anga de sandi. En alla de sandi die kan go, dat de manji leri, dat teachis leri, yabakagat, dat de maserefi e yepi, trusi going off de olo dat pe figo arbeid. Tis na wan bos kopuji de jongwang. En na wan prespartori. Je verstaan. Ome jongwan mitejik bataki. Ina woroko of je waka wai of je duansani. Gona ministerie van arbeid. Go schrefi en dape. Tegi de man tak wel dan vak dismi lobby. A vak dismi wan leri. Dat de mij train you. Ja? Ano no. Want dat tenf mi de ba vak school. Maar no. Akomoro falek. Akomoro boom. Ja? Dus de jongwan ugo leri, ugo dusani. En sami wan leku uit. No luku na sma. No archi na sma. Want de sma leki wan losan uit. Want de wan konyan baka. Dat de go suku elembo nyon okoro barafu. Je verstaan. Want da broche opo. Me kon baka tapator fa broche. Da alama mofo tapu. Da luchthaven eseti. Alama mofo tapu. Want de normaal vindt sani
No mo wan chipriti, dat de bijing. Maar dat werk ba. Dus u tap nanga sandati. Tante Jenny, im lek des mafi uit, de chamufi, de DSN ga waka. Fuge luku de sani, fe flaka a regering. Fe pora regering neng. Aso je met propaganda. In kata podium de converteri, fa u scatter amonilek van mi etaken, de funolop so da uka cham di kurtu bakara. Tak mi taksan so umar. Ja, want misap ala de sandisi. En met taken de jongen kan verstaan. Voor de kasabi. Omdat, sami wan leku uit. Ino kan tananga wan vrouw of tananga wan man, dat je shoga je woroko buntaranga ma ino man kon vooruit. Ino man pot wan lota wan si. Ino man do noti, want ala san kon bena scatter. Isabito. Ose boroko, uno man repareren. Want a wan si, dus dat want ik kan balansen na gawansi no mo kan na vrouw si no mo of na man si no mo. Want one de tu abwan olo in de anu en da libinego manu ye shitak a balance de. E weji e go e kon when dat a stabiliteit. Je verstaan. En dat je moest jaar kon doen. In je huishoudboekje. Chara stabiliteit dat komt. Isabito. Go bijing. Zet je sani, make je huishouden, je huishoudboekje zetten. Ja? Go doe bepaalde sani voor zorgen dat je char je huishoud kon in sani. Dat we archiwan poku. Crisis perigueres rana, confes refi, hero mensmaye. Machano long ma akna plek wapa, prokona a opbouw voor is rana. Ja, we gaan door met het goed werk, dat succes wordt geboekt is ons kenmerk. We zijn de VAP, we zijn sterk op pad, kom je met ons mee. We gaan voor een beter su. If je no be op, dan doe het nu. Nieuwe school, maar lobby en godolo. En er komen nog meer, dus we godoro. We godoro. Doro nangamuro. Nangamuro. We godoro. Doro nangamuro. Nangamuro. Als je niet eens bent met die stabilisering, als je niet eens bent dat we 60% inflatie teruggebracht hebben naar single digit voor de eerste keer, als je niet eens bent dat onze schuldpositie van 165% nu gegaan is onder die internationale norm, zoals IMF dat zegt, namelijk onder die 60, kwam op podium en zegt, u gaat al deze maatregelen terugdrijven. Suriname, ja we moeten samen, vechten voor ons land, en dat doen we hand in hand. Strana Google Street, voor uw vragen heen, alles strana man, upo sprake van discriminatie, want wij maken ons tot een betere natie. Let maar op de inflatie, is dat niet een goede prestatie? Wat vind je van de AHP? Mogelijkheid niet voor iedereen. Herstel van ons rechtssysteem, elke stem telt nu even mee. Nu zijn onze schulden herschikt, met dank aan de prijs, want heeft heel veel geslikt. We zien dat de werk wordt verricht, ondanks de stress en alle gewicht. Zelf sterk, maar samen sterker. Kobondroeka, want we moeten verder. Stap voor stap naar een beter morgen. De jeugd van vandaag is de toekomst van morgen. Doro nangamuro. Nangamuro. We go doro. Doro nangamuro. Nangamuro. Zo, dat doe je rapoku. Dat we verstaan we door, want im lucy ede. If once me tak tumsi voor ede. Dat im lucy ede, im relax, ki kan vangen baka se kom. Zo, je verstaan dat je shitaki,
no serna yes wan florissant. Pe alasan e free koning. Maar die zijn no bubu, die is na ekte sani. Want Amerika minister voor buitenlandse zaken, Marco Rubio, daman kon, leg een beleefdheidsbezoek af naar een president. En een president ontvang en dat door taki. Pe een president leggen uit taki reno. Alla konder kan kon investeren in Serna. Ook toe de Amerikaanse kan kon investeren. Want Amerika be investeren bagwe de gwe. Ja. Dus de Amerika mag kon investeren ook toe. Nap op internationaal no. Dan moet je wansani. A bribi die der. A vertrouwen die der. A democratisch gehalte. Die a regering die chato weeg chakon baka. Want a regering die neervoer. Want isolatiepolitiek. Dat je de verplicht. Voor dat niet. Anga de sandati. Nee. A regering die zegt dat. E sorgu taki katak ala taala. Ja? En dat sorgu taki. De occasie die er komt, me beju tanyi. Uno suit futu jiden. Uno jugu den. Maar wasan me beji garanti tu. Dat sorgu taki a investeringsklimaat zit zo dusdanig dat desma kon investeren. Ook toeseren man. Dat toen ze voor obstakel no moest de ambtenaar die moest zorgen dat ik werk doen. Mek de no chade reflecte die bij vromanga grong anga de sand dat die pera volk. Mek de maar denkt naar de regering die zie no bij wan jepa volk. Wat dat betreft oplossing coördinatori en saf die suma no chisen beschikking ete. Kom. Je verstaan. Dus dat we begrijpen dat je na op een soort sani. Van Amerika man disko, dat want ik na adoro opo, maar dan man kon driben opo, dan man kon plafeya passi, dat wil kuno Amerikaan bedrijf ook kon investeren ja zo toe. Want in bereken taki, kari kom, napu vierkant bagaser nam. Ja, en pa president leg uit taki, denanga gayana na edanga ededego. Jugu no de, trobi no de, mayo abisma di osorgu tak do want trobim konto so Guyana nanga sernam. Je verstaan. Want deze refi beti sa kans fu be du sade tak dat a regering is bem do no. Want de want jugu. Want isabi in trouble water is het goed vissen vangen. En ator dat i unabe van udu. Na kona fesi. Ja? Ete wan leisi de jong wan. Met tak na nga unu verstaan. En notang minegostem want alla politiek na want dis na nga dati. Is niet waar. Ja, is niet waar. Na was ma di last bribi in alibi. Kanteji asan dati. Ma odi yu abribi in alibi. Die abribi tamara. Dan want da politiek op bepaald soort richting yu kondere ego. Politiek ne sorgusma. Dus so odia wan politiek die ik gedragen zelf wan zorg staat, dat want dat die ontwikkelen no de want die moro vooruit dat hij verdient. Omdat productie no de ontwikkelen no de, dus dat hij die no mo voor dat una van udu. Sawa van udu, na productie moest komen en je weg naar zee, dat nou een boost, die de man, de landbouwer voedt dat nou, dus nou een soort passief productie ook toe. En you, kleine man, ja, die sabi, de sanse moest toe. Isab mesere, isab temere, gawan basi, of gwena ministerie van arbeid, kosuku yepi, mek de yepi you. De ne prati money, maar ik kan go tek kennis lappen, ik kan go moro fara in jullie. Je verstaan. En Yere jamim teju wansani. No so. Inserna. A werkloosheid cijfer laji. Dan we man kan bartak worko no de. Asma dat no one worko. Wana doro seisma mus kondu worko. Ala de biji onderneming. Biji landbouwbedrijf van de sandati. Na doro seisma e kondu a worko. Unsra na man.
me ku drai anu para boto, ugo worko, ya, go duwasani, te gado e jiwasana ne melde, na tishen ini anitak ai, na en ja so mek mi gebruiken pum. Dus is belangrijk dat die utekleri, dosa you sabi, go sukuleri, no ap minderwaardigheid complex tak minoman. Want boomfuru die doro wan heen niveau, no bedenk zo. De bedenki tak ik kan het doen. Mi mandueng, mi taranga, mi lep novo, fugo dueng, na bribi dati, jongens abi. En na regering die se opa pasigi. Sobuso, sa regering die se do. Yuna worko man, ei luki. June worko, je wan dup chimbedrijf sani, fonsu de figolena money. Na sukim suku, if you no ma skriva project, suku ansma di ka skriva project ji, i ablanti sani, kantoro de pedemanka yepi, skriva project de dine el. Ja bi nova fonds. Ja, omen fonds de, pe i kan go, feni yepi, putsorgu. Nos don wakti tak lanto luki. Nos do wakti koopkracht versterken. Adefan odu, dat o sabi. Nos do wakti sani AOV mine taki, want dat nou want tracha Pieter. Nos do wakti taki yochis pakket. Yochis dis nee, im shoga. Im worko. Keihard. Dat Tamara te comeback confessie katak ai. Ik heb een verdiende rust. Ik kan de rustig, ik kan adem, ik kan drinken sani, ik kan smoken een sigara. Want ik heb het verdiend. Maar om deze taki, te doro a u feite nanga de sandati ino du best in alibi de arm lastig. Want dat is mam jepianga, this is mam jepianga dati. Anyhow, ongoloku no blakale kale ya sons mana ongoloku miten anga de sandati. Daar niet van. Maar a cross die kan doen, die kan worko, die kan zorgen taki kan jepi servi. En zo'n familie ebigi, suma maleri. U pot money, me kalte kleri. Suma no maleri, go kwechi, go parani. Go do say sabi. En dat belangrijk. En mi, sami leer na oso, na dat me tak ti de. Ja? Want na dat kwechi mi, paran gorong, en me duen ete, daarom meki, me adviseer in waman, winsa seyoso, winsa in blakasaka, winsa in fursaka, winsa in borko blek, ano aptorobi apchi zwarte aarde in bay. De trusiani na grond. Ja? Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Je kan tak, ai, mina wan jaja sarana man, of wan jaja sarana uma. No wans mane kon jim 6 mi sapem letanu de, en mi sapem kuktanu de. Ja? Wana mi e firape, mi sa passe kwins mi, en me sorgo fasuno kwins mi. Tumsi, dan me mek moeite. Ja? En dat je waka 500 meter, de regering waka 500 meter committee. Als aan nom deso taka regering waka a her kilometer committee, dat is daar also, dat je ne do noti, dus je zet daar de nekse, dan viteki sanigos dondrobong, dat je lever kritiek nomo, je disi je dati, maar in het domina ontwikkeling, dan ben je een lafaard. Je bent een lafaard, omdat je ne do mee. Want dat chiwan die je doet, dat je. En het is wat er zijn me want te doen. Sang brarot no deti de, wegens omstandigheden, maar mi otake na mi fasi. Adoti sa je wakana tapu. Adoti die je reina tapu. Isap ome waarde a abi. Fie morseng. Je doteng. Ja? Want te je doten dat openbare werken moest kon ruimen op. Isap sa de mano kan doen nga money dati. Sa de moest pai voor ruimen op. Pai dot waji nga ala de sanif kon ruimen op. Ja, adoti sa eji soutu, eji sukuru, eji watara. Ja, verdraag je dat je wakane tapu de je morsing. God forbid, ano kan. Even hard. Denk boom. Want me rei tu na automeshi. Ama nyawa sana my free brede papiera trove let atapastarati. Ama na trobi. Ja? En if ik kan doen na starati dat want dat je doen na you also too. Ja? En dat je chasichi. Alata. Sikte van weil. Alla de santo muso rekening. Ja?
sorgu taki u libi wa ordentelijk libi. Want if ons makong ashimo fodoro morso fisti asma no nyana yu ano dirna yu o vrede. En ook toe a verkeer mi wan taki. De man die rijdt de bidje terug, dat de smara binnenwegen. Die ne rekening nanga noti, lek de yaji 100 de rijden. Dus dat want taki, pe aman kan voorkomen aanrijden, aman man voorkomt dan een nakpanya. Je verstaan? Me beji de man dat mek de rij, de smara passie, de binnenwegen, pe de mijn borgo tek santi, nanga dai, anga de zandati. Mek de rij op een rustige tempo, zodat de verkeerveiligheid is den fassi. Met dat grantani, te wantralesi, en mine na masar dignity gambo. Know you